Walau ba'a hayawanan aw ghairahu bi syarti bara'atihi minal uyubi fil mabi'i fal azharu annahu yabra'u an kulli aibin batinin bil hayawani lam ya'lamhu duna ghairihi. Jikalau menjual oleh si penjual akan satu hewan ataupun selainnya hewan, dengan syarat terlepasnya si penjual daripada aib pada barang jualan, maka bermula pendapat Syafi'i yang kuat itu bahwa sungguhnya si penjual terlepas ia daripada seluruh aib yang tidak terlihat pada hewan, lagi yang tidak mengetahui ianya si penjual akannya aib, tidak terlepas daripada selain aib yang dikaitkan tadi, ataupun selain aib yang telah disebutkan tadi, daripada segala aib-aib. Tapeubloe saboh binatang ataupun saboh honda, syarat nyoe aéb hanjeuet pulang dah. Nyoe aéb hanjeuet pulang. Meunyoe na aéb hanjeuet pulang. Nyan mat terlepas daripada aéb, aduh. Meunyoe na aéb hanjeuet pulang. Jadi ka lazem ju bèk inoe. Hanjeuet pulang watèe aéb. Sabab idéh likot, meunyoe teuka aéb ka jeuet pulang. Nyoe tasyarat lam jual beuli, hanjeuet pulang lé. Nyan pakiban huköm. Nyan meunurot peundapat Syafi'i nyang muktamad, teuleupah daripada aéb nyang teusöm. Teuleupah daripada aéb nyang teusöm, óh lheueh nyan khusus bak binatang. Óh lheueh nyan khusus nyang hana geuteupeue. Jikait dua boh. Hana lhèe boh. Beuteusöm, aéb nyang teusöm nyang hana nampak bak binatang, hanjeuet bak honda, hanjeuet aéb bak honda. Ha, óh lheueh nyan, beubèk jiteupeue lom. Beubèk jiteupeue lé ureueng peubloe na aéb. Nyan teuleupah. Peue makna teuleupah? Meunyoe na aéb nyang lagèe nyan bak binatang bunoe, ha, nyoe hanjeuet lé pulang. Tapi meunyoe bak honda, teutap mantong jeuet. Jadi aéb nyang bateun, meunyoe bak kon nyang hewan, hanjeuet pulang, bak benda udép. Bak honda ka kira benda udép, benda maté. Bak udép nyan ka udép nyawöng, ya. Udép dah keuleue tanyoe, ha. Nyan nyang teuleupah. Han teuleupah bak nyang kon aéb tanyoe. Artinya bak nyang kon aéb nyang lhèe boh kait tanyoe. Kon aéb baten, tapi aéb zahir. Lagèe kurab nyoe jih deuh nampak. Aéb baten lagèe peunyakét pruet kan. Buta kan, aéb zahir. Nyan hana rôh. Óh lheueh nyan hana rôh aéb baten nyang na bak kon binatang, lagèe bak honda. Nyan aéb baten bak honda nyang ka bocoring, ya. Ka bocoring lagèe. Ha. Óh lheueh nyan, nyan pih hana rôh, han teuleupah, dalam arti jeuet pulang jeuet. Óh lheueh nyan aéb bak binatang, tapi ka tateupeue peunyakét lamiet geutanyoe batuk. Ha, keunong teupeue kali bak dokto. Ka hana jiteupeue gob. Ha, kan batuk pun peunyakét dalam laén. Meunyoe batuk, lahé kan, lahé bak deuh tadeungoe su. Ha. Na keunong peunyakét lamiet geutanyoe ka tateupeue sakét lam pruet. Geutanyoe ka tateupeue. Nyan pun han teuleupah, nyoe ka tateupeue. Nah. Cuman pakiban di geuteupeue ka tateupeue, payah meusumpah treuk. Nah. Geuteupeue ka meuteupeue, meunyoe ka tateupeue nyan payah meusumpah. Jadi sabab teupeue geutanyoe ka hana jiteupeue lé gob. Na tateupeue, na tateupeue. Tapi nyan kait. Nah, berarti geutanyoe bila ka tateupeue peunyakét nyan, nyan meunyoe pulang barang lé gob wajéb tateurimong. Wajéb tadi, meunyoe han tateurimong desya teuh. Sabab han sah, bu, han sah syarat. Nyoe bak binatang lôn, lôn peubloe keudroe binatang nyoe saboh, nyoe teuleupah lôn daripada aéb. Peue-peue nyang aéb, aéb keudeh nyoe hanjeuet pulang. Na teuk aéb baten, tateupeue lé geutanyoe. Nyan huköm jih mantong jeuet pulang. Hana teubeunar lam syarat hana iroh lam syarat bunoe. Jadi, meunyoe ipulang, geutanyoe wajéb tateurimong. Sabab nyan han teuleupah. Meusti taneuk peungeuet desya teuh, tapi hana tateupeue desya teuh. Nyan na batén hana tateupeue lôn, ngon jak ba jak meungadu, sumpah dalam. Nyan lagèe keujadian, soe keujadian meunoe? Ukeue keudeh, Ibnu Umar Abdullah. Na keujadian tu. Jadi, lhèe boh kayèe, nyang peurtama beuteusöm, nyang keudua ba binatang, nyang keulhèe bèk jiteupeue lé ureueng nyang peubloe bahwa binatang jih ka sakét ataupun ka na aéb. Meunyoe lhèe boh nyan hana syarat, nyoe han teuleupah. Maka oleh karena demikian han teuleupah si baék daripada aéb deungon nyang kon bak binatang. Peubloe honda bunoe. Nyan aéb walau hana jiteupeue, walau teusöm, walau batén aéb nyan, walau hana jiteupeue, teutap jeuet pulang watèe ka jiteupeue lé si mustari. Han teuleupah si baék. Mana teuleupah si baék hana jeuet pulang lé. Nyan pun teuleupah tu. Mana teuleupah si baék, teuleupah daripada tanggong jaweueb si penjual, yaitu han jeuet pulang lé, nyan teuleupah lé. Meunyoe han teuleupah, mantong jeuet pulang, mantong jeuet peubateue jual beuli. Ha. Dan han teuleupah si baék daripada aéb nyang zahir bak hewan. Boh jiteupeue, boh hana jiteupeue. Na meukurab. Nah. Binatang jih na meukurab bak binéh punggong nyan. Hana jitameu keunan bak binéh punggong, hana jiteupeue. Nyan dak hana jiteupeue watèe peubloe, han teuleupah cit. Sabab nyan aéb zahir. Dan han teuleupah jih daripada aéb batén nyang jiteupeue. Nah, lagèe bunoe peugah, teupeue peunyakét jih na peunyakét pruet. Na sakét. Tapi isyarat si bunoe beuteuleupah daripada aéb, nyan han teuleupah. Nyoe kali jiteupeue na peunyakét, walaupun peunyakét batén han teuleupah. Dalam arti mantong jeuet pulang. Nyan peundapat nyang muktamad. Kaul nyang keudua, teuleupah daripada seuluruh aéb kareuna ramai ngon syarat. Nyang kaul nyang keudua mandum aéb. Peue lahé, peue luwa, peue dalam, peue lahé, peue batén, peue deuh, peue hana deuh, peue tateupeue, peue hana tateupeue, peue binatang, peue kon binatang. Nyoe keu ureueng Banda Labu, hom binatang, hom kon binatang. Hom binatang, hom kon binatang. Hom tateupeue, hom hana tateupeue. Ha? Hom lahé, hom batén. Saban mandum sah pulang. Nyan kaul nyang keudua. Peundapat nyang keulhèe, han sah pulang daripada seuluruh aéb. Mi'an aibin ma, tidak terlepas ia daripada aib apa saja. Ma, ma nakirah mausufah. Ha, nakirah mausufah ta'mim artinya seluruh apa saja, bahasa jih apa saja. Daripada aib apa saja, di mana saja, ha, bagaimana saja, nyan amma. Jadi umum. Peue aéb bak binatang, peue kon aéb bak binatang. Peue aéb teusöm, peue kon teusöm. Peue tateupeue, peue hana tateupeue. Teutap han teuleupah. Wa huwal qiyasu, peundapat nyang keulhèe nyoe keuh nyang sesuai deungon ukuran droe, deungon peuraturan droe. Meunan qiyas, watèe kheun qiyas, peuraturan droe. Ha. Maka itu peue makna jih peuraturan droe jih, sabab hana maklum atra nyang tatabrik, taibrak, istilah ibrak keu beumaklum. Nyoe hana maklum, mungken na geupeugah deh. Hana tateupeue peue taibrak. Musalis yabra'u 'anil bai' ma li jahli bil mubra' minhu. Ha, nah, oh, iya. Karena hana tateupeue deungon mubra' min. Mana mubra' min taibrak. Ibrak nyoe kan masalah peuleupah. Peuleupah nyoe lagèe masalah meunyoe harta seudeukah. Ha, tanyoe na utang bak gob. Na péng geutanyoe bak gob. Ka meuninggai ureueng jih. Ka lôn peuleupah takheun, nyan sama deungon taseudeukah gob nyan. Ha, jadi nyang ka taibrak nyan beukameudum, beukameudum. Meunyoe hana muphom, han sah taibrak nyan sementara nyang qiyas nyan. Nyang sesuai deungon peuraturan droe, mana qiyas, wa huwal qiyas, kan? Nyang sesuai deungon ilat droe, ilat huköm droe jih. Memang meunyoe hana tateupeue atra taibrak, han sah ibrak. Ha, kecuali bak nyang ka datang dalil sah, nyang lagèe sinoe. Ha, jadi, di sinoe ka na dalil. Ya. Maka hanjeuet tapeugét huköm kias bak seuluruh barang nyang hana tateupeue meubrat mén, han sah ibrak. Sabab lagée ujrah, ongkos. Ongkos harôh maklum beumudum. Tapi beumudum buet, beumudum manfaat. Tapi na buet nyang beurhajat keupada ongkos hana maklum. Lagée peuupah seutôt barang gadôh. Ha. Ja'al geukheun, ja'al. Ha. Meunyoe kheun ja'alu ka kon ujrah, ka kon ijarah nyan, ja'alu. Tapi seubeunajih ja'alu nyan ijarah cit, teuma ijarah lantaran ka geupeumeu'ah lantaran hajat, hana maklum buet. Maklum buet. Meunyoe rumpok leumo lôn, lôn bi péng 1 juta kheun. Kadang óh nan neujak ka rumpok, rumpok aju ka 1 juta. Kadang ka buleuen-buleuen neujak lam glé, barô rumpok 1 juta cit. Jadi buet hana maklum, tapi jeuet. Tapi na meuhajat. Nah. Jadi sah bak hana maklum buet nyan ja'alu kheun. Inoe meunan cit mungken. Sabab inoe ka meuhajat, ka meuhajat, alasan meuhajat, enteuk peugah ukeue. Ha. Nyang sesuai deungon kias memang droe lagée nyan. Atra nyang hana tatudum, atra nyang tapeuleupah, han sah peuleupah. Tetapi sinoe pakon jeuet. Wa innama kharaja anhu alal awali suratun minal hayawani lima rawa Malikun fil Muwatta. Dan hanya saja teubiet daripadanya kias dasar di ateueh pendapat nyang azhar bunoe, alal awali pendapat azhar nyang paling matang, oleh peuteubiet oleh saboh surah, yaitu daripada binatang nyang aib baten dan peuhana iteupeue. Nyan pakon geupeuteubiet daripada surah kias. Surah pendapat nyang keudeh bunoe. Pakon geupeuteubiet? Lima rawa Malikun. Karena na dalil. Ya, karena na dalil. Mana dalil? Ini dalil. Mana dalil? Mana dalil, kan? Ya, karena na dalil nyang geuriwayat lé Imam Malik dalam kitab Muwatta dan geuanggap sahih riwayat dalil tersebut lé Baihaqi. Peue dalil jih? Peue hadis jih? Anna Ibna Umar, bahwa sungguh Ibna Umar, Ibn Abdullah bin Umar, geupeubloe saboh hamba nyang milék gobnyan, nyang na bagi gobnyan, deungon yum 800 dirham, bil bara'ah, syarat terlepas daripada aib. Makna jih, hana tanggong jaweueb bila hamba nyoe aib. Hana tanggong jaweueb bila hamba nyoe aib. Nyan ban geubloe geusyarat lé Saidina Umar. Nyoe pat geubloe hamba keudroe, hana tanggong jaweueb ilôn meunyoe aib hamba nyoe. Faqala lahul mushtari, maka lheueh ibloe, ka lheueh cok bloe, dudoe troh si mushtari, ya keuh meunyoe bihi da'un lam tusammihi. Hai, bak hamba droe na peunyakét, hana neupeugah bak lôn na peunyakét nyan. Yang tidak kamu sebut akannya penyakit, pakon hana neujeuet na peunyakét nyan roh jih. Nyan. Amdeh meunyoe na peunyakét ka antum kon jiceukat. Fakhtasama, maka keudua geuseuôt Ibn Abdullah bin Abbas, hai peue ka lheueh janji teuleupah ilôn. Ulah ceukat teuma aib. Nah. Fakhtasama ila Utsman. Maka masa nyan Utsman khalifah. Maka geujak mita huköm oleh keduanya, geujak meungadu oleh keduanya akan Utsman. Jadi meunyoe ureuëng jameun ikhtisam nyan geujak mita peungaduan, kon geujak meudawa. Jadi mungkin ikhtasama geujak meudawa kan? Han meudawa cit. Nyan ka dawa. Di Umar han geuteurimong, Ibnu Umar han geuteurimong pulang lantaran geupeugah ka lheueh geusyarat bara'ah. Di gobnyan geupeugah aib nyan aib nyang hana tajeulaskan. Ka tateupeue aib, hana tateupeue, hana tajeulaskan balong. Kemudian ka tapeugah. Nyan, di si mushtari. Maka watée geujak meungadu oleh keduanya kepada Utsman, maka geupeuputôh huköm lé Utsman di ateueh Saidina, di ateueh Ibnu Umar, Abdullah bin Umar, bahwa beumeusumpah lé gobnyan. Sunggoh na geupeubloe lé gobnyan keu mushtari akan saboh hamba dan hana bak hamba nyan peunyakét nyang geuteupeue. Nyan cara peusumpah jih. Boh cit neumeusumpah lé droe bahwa hamba nyang neupeubloe bunoe hana neuteupeue na peunyakét jih. Geukheun lé Utsman bak Abdullah, jadi wajéb meusumpah nyan ilée. Dalam arti peue? Meunyoe geumeusumpah memang hana geuteupeue, berarti peunyakét nyan jeuet keu bara'ah kan? Nah, sabab baten dan hana geuteupeue dan bak binatang, bak hewan, hewan kira. Sabab hamba hewan. Sabab mana hewan nyoe mutaharrikun bil iradah, keunya hewan. Mana hewan bergerak dengan na tujuan. Nyan keuh hewan. Mutaharrik bil iradah, bergerak dengan na tujuan. Lagée miseue jih binatang, nyan hôi nak jak deh kan. Berarti meunyoe kheun hôi nak jak nyan kana tujuan. Tapi meu ureueng kayèe meugerak, hôi nak jak, kana takheun. Berarti ureueng kayèe meugerak hana tuju. Ha, ureueng kayèe benda mati kheun. Nampak? Ha. Jadi meunyoe hayawan watèe kheun mutaharrik bil iradah, yaitu bergerak dengan ada tujuan. Nah, maka bak kayèe bergerak cit tapi jih hana tujuan. Benda padat bergerak cit hana tujuan. Nah. Ie bergerak cit hana tujuan. Jadi binatang bergerak hana tujuan. Jadi watèe kheun binatang roh ureueng. Ureueng binatang, teuma ureueng binatang nyang berpikiran, berakal. Nah, tamah lom. Jadi nyoe bak hewan, nyang pertama inoe nyoe bak manusia itu hamba, hamba nyang termasuk hewan manusia, manusia adalah hewan natiq. Jadi dalam jeunèh hewan cit, maka jeuet keu aib nyang terlepas tanggongan Abdullah bin Umar. Maka geupeusumpah. Seukira bak benda laén han geupeusumpah sabab bak hamba. Dan aib nyang, ya, aib nyang teusöm. Memang aib nyang teusöm memang. Hana geuseubut. Karena sabab hana geuteupeue. Maka demi Allah hana neuteupeue nyang bahwa na peunyakét bak jih sehingga hana seubut. Fa aba ay yahlifa, maka han geutem meusumpah lé Saidina, lé Abdullah bin Umar. Han geutem meusumpah, watèe meusumpah lé Utsman, alhamdulillah, ya semua. Wartaja'al abda, dan lakèe pulang hamba. Ilôn daripada lôn meusumpah-sumpah lé aba dan Allah keunoe keudéh. Nyan berarti gobnyan han geutem meusumpah kan karena ka geumeusulet. Hana lazem ka geumusu. Memang hana geuteupeue, tapi han geutem meusumpah lantaran geupeulara nama. Walau beunar han geumeusumpah cit, ya, leubeh gèt daripada tameusumpah-meusumpah, leubeh gèt lakèe pulang mantong. Hana jadeh, hana jadeh bloe, hana meusumpah. Keupeue jadeh bloe, payah tababa dan Tuhan bri keunan. Nyang para sahabat memang lagèe nyan. Nyoe ureueng saleh lagèe nyan, nyoe ka meusumpah. Oh, bèk jadeh lé. Jadi nyang meusumpah. Kecuali tu lagi ureueng nyan geupeulara sumpah karena Allah. Meusumpah karena Allah, nyang kon karena ka nyoe geupeungeut. Memang hana geuteupeue, tapi han geutem meusumpah bukan karena geupeungeut, tetapi karena bèk treuk, oh, berarti Ibnu Umar sulet jih nah. Ha, nyang bari cok keputusan keunan droeneuh. Watèe meusumpah kan karena geumeusulet. Ata geuteupeue, han geuteupeue. Geutat hana geuteupeue, teutap hana geupeusumpah lantaran gobnyan hana geujak peubaba nama Allah untuk hase meukeusut gobnyan menjual barang. Jadi hana teukeuna. Tem, han tem na. Nyoe meusumpah, nyoe lakèe meu'ah, ka keuh tapeubèk tabiah bloe mantong. Ka jeuet. Jadi sebenarnya ka geupeubateue bloe dan sah peubateue, sabab si ureueng jih ka geupeubateue. Hai ka ilakèe pulang kan? Sah pulang, ulah fardu alam dah. Faba'ahu bi 2500, geupeubloe nan teudum siribèe teungoh. Jadi 700 dirham laba. Geupeubloe keu ureueng laén siribèe itu, siribèe teungoh. Banyak. 700 ribèe, 700 dirham laba. Meunyoe inoe 700 ribèe, karena tujoh. Kan 700 ribèe, 7 juta kan. Bunoe geupulang hamba nyang geupeubloe deungon yum 800 dirham. Watèe geupulang hana jadeh bloe, geupeubloe keu ureueng laén, adak peunyakét-peunyakét pih, ka jiteupeue peunyakét, ibloe padum 1500 dirham. 700 kali 10 persen kan? 90 persen. Laba. Ya, leubeh 90. Wa fil Hawi, nyang geuseubut lé Mawardi lam kitab Hawi, Hawi, Hawi Mawardi. Saya Hawi, Hawi, Hawi Mawardi, Hawi Mawardi, ya. Wa Syamil, dalam kitab Syamil, annal mustariya Zaid bin Thabit. Nyang mustari nyang bloe phon bunoe adalah Zaid bin Thabit. Nyang bloe hamba nyan bak Abdullah bin Umar adalah Zaid bin Thabit, sahabat, Thabit, sahabat. Sebagaimana geupeudatang akan dia Zaid bin Thabit lé Rafi'i. Dan dalam kitab Hawi dan kitab Syamil lom, bahwa sungguh Ibnu Umar na ia nyang benar yaqulu geukheun sabe. Selalu geukheun, "Taraktul yamina lillah, fa awwadani Allahu anha khairan." Ulôn tinggai sumpah karena lôn peulara nama Allah. Bèk lôn aba-aba nama Allah keupada tujuan lôn. Untuk troh meukeusut lôn. Jideh bloe tameusumpah-sumpah mangat jadeh peubloe barang. Ha, jadi sehingga teraniaya ureueng laén. Beutôi, eh? Hana mangat peurasaan ngon ureueng lah. Deungon geumeusumpah teuk kan ka geupeujadeh bloe. Sedangkan lé si Mustari bunoe meukeusud jih bubak jadeh, bubak jadeh bloe. Maka geupeulara peue kheun peurasaan si Mustari dan geupeulara nama Allah, maka han geutem meusumpah nyoe lantaran geumeusulet. Lantaran geumeusulet, ya. Seulalu keu nyan, lôn tinggai sumpah karena Allah. Maka geugantoe lé Allah akan lôn daripadanya peue hamba tersebut akan nyang leubeh göt. Nah, jadi, mana gantoe daripada hamba tersebut agak, bunoe yum 700, inoe yum 1500. Nah. Nyang keuban. Berarti nyang pertama, peue tacok hikmah lé tanyoe nyang bahwa untuk jaga perasaan bèk meukarat gob watèe pulang barang, ha. Han tameusumpah nyoe saboh atra nyang göt. Nah, bèk taban nama Allah. Berarti meunyoe tameusumpah teuk ka peujadeh bloe, sedangkan si Mustari ka meukeusud jih bubak jadeh, bubak jadeh bloe. Ban ka tameusumpah ka ilanya cit. Jadi tatinggai meusumpah lé tanyoe. Jadi dinoe kon Saidina Umar geumeusumpah lantaran geuteupeue, ha, maka han geutem meusumpah. Ha, jadi inan teupeu. Memang hana geuteupeue cit peunyakét nyan. Hana geuteupeue, tapi han geutem meusumpah lillah, karena Allah. Nyang keudua, tacok dalil lom, dalla qada'u Utsmana radhiyallahu anhu alal bara'ati fi suratil hayawanil madzkurah. Itunyok lé geupeuputôh huköm lé Utsman radhiyallahu anhu geuyue meusumpah, meunyoe ka tameusumpah jadeh, nyan itunyok di ateueh terlepas ureueng peubloe bak surah hewan yang telah disebutkan, yaitu penyakit batin bak hewan nyang hana jiteupeue lé ureueng peubloe. Geutanyoe watèe tapeubloe binatang saboh hana tateupeue na peunyakét batén bak jih. Ha, nyan meunyoe tasyarat baraah watèe tapeubloe, berarti teuleupah geutanyoe deungon arti bila irumpok singoh peunyakét batén, nyan saba lagèe aéb jadid laju, hanjeuet mulang lé. Ha, nyan ban. Jadi meunyoe bak hewan nyang surah nyang ka geupeugah tanyoe, yaitu peunyakét batén ka jiteupeue, hana jiteupeue, nyoe teulepas. Boka meunyoe ijtihad Saidina Utsman nyang lagèe nyan, keupeue si Syafi'i jak ikot Saidina Utsman? Ka idebat lom. Nyan berarti Saidina Utsman geupeuputôh huköm lagèe nyan lantaran ijtihad gob, ijtihad gobnyan watèe geupeuputôh huköm. Kan lantaran geukalon buet Nabi ataupun geunukil daripada Nabi. Hasil ijtihad. Mukallid hanjeuet ikot ijtihad ureueng laén. Geujaweueb teuk, "Wa qad wafaqa ijtihadahu fiha ijtihadu Syafi'i." Nyoe keu dali ijtihad ilèe, keu dalil ijtihad, ijtihad. Nah, dan sungguh muwafaqahlah akan ijtihadnya Utsman padanya surah mazkurah, surah hewan yang telah disebutkan, oleh peue muwafaqah oleh ijtihad Syafi'i radhiyallahu an. Jadi rupanya watèe kalon lam bab mubarra' men, harus malum, meunyoe hana malum, han sah ibra'. Nyoe na surah-surah keucuali bila ka meuhajat, ka mudarat. Na surah keucuali ka, di antara surah laén mudarat adalah aéb bak hewan nyang hana deuh takalon dan hana tateupeue. Nyan memang kon teukeusé geutanyoe. Nyan. Nyoe supaya mangat jadeh bloe deungon na aéb nyan. Maka geuijtihad lé Syafi'i, lagèe geuijtihad lé Utsman, geukeucuali surah nyan. Nyang mana kharaja bunoe geupeuteubiet surah nyan saboh daripada huköm kias. Nyang kias itu mubarra' men, atra nyang taibra' harôh beutateupeue. Meunyoe hana tateupeue, han sah ibra'. Nyoe na atra nyang payah taibra', nyang payah taanggab beuglah geutanyoe, beuteuleupah. Beuteuleupah geutanyoe, beuthat bah hana tateupeue, yaitu peunyakét hewan nyang tersembunyi. Nyoe hana pat tatanda jih hék that. Nah. Wa qala, dan berkatalah Syafi'i radhiyallahu anhu. Peue kheun keu dalil jih, nyang jih nyoe tapeuteubiet. Al hayawanu yataghadza fi sihhati wa saqami wa tahawuli tabai'ih. Bermula binatang itu teutap item pajoh eumpeuen, boh watée sehat, boh watée sakét pruet bacut, boh watée berpaling tabiat-tabiat jih. Jareueng takalon binatang mogok makan. Adak teungoh susah that, iji imeurot teutap imeurot. Adak teungoh sakét pruet that, ya imeurot teutap imeurot. Nyan binatang nyang lagée nyan tabiat jih. Jadi, keu binatang keubiasaan jitem pajoh eumpeuen bak watée sehat dan bak watée sakét dan bak watée berpaling tabiat jih. Faqallama yanfakku an aibin khafiyyin au zahirin. Maka sedikit sekali terlepas ia binatang daripada aib nyang teusöm ataupun aib nyang zahir. Dak kau bere luka rueng, imeurot keu teuga tu. Nyan aib zahir. Pih na teupeue ka luka paru-paru. Hana teupeue, baik imeurot beh teuga cit, boh aib zahir, boh aib, imeurot kan. Jadi hana pat tatanda, binatang sakét hana pat tatanda. Maka jareueng nyang tateupeue lé nit that tateupeue aib binatang. Mam nyoe aib zahir, ka deuh. Jadi han teuleupah binatang daripada aib nyang teusöm atau aib binatang teutap na aib. Walaupun jimot that imeurot. Maka meuhajatlah oleh ureuëng peubloe pada syarat baraah supaya geupeucaya lé gobnyan deungon luzum jual beuli pada barang nyang hana geuteupeue lé gobnyan na aib. Pat teuma nyang hana geuteupeue, nyang keuh bak aib baten. Nyoe aib zahir hana mungken han tateupeue. Nadir han tateupeue aib baten. Maka inoe keuh hasil ijtihad Syafi'i sesuai lagée ijtihad Utsman nyang bahwa bak lamiet nyoe harôh tapeuteubiet surah nyoe daripada surah Al-Ja'lu bil mubra' la yasihul ibra' lal bara'ah la yabra'u. Atra nyang jahé beugi mubra' han teuleupah. Geuteubietlah surah nyoe saboh. Nyoe geuteubiet deungon ijtihad karena na ilat hajat. Lagée geuteubiet surah Ja'lu bak masalah peuseutôt, peugadôh, peupah seutôt barang gadôh. Meunyoe kaedah ujrah harus maklum buet, harus maklum buet. Tapi na nyang meuhajat untuk tapeupah seutôt barang gadôh nyang hana mungken maklum. Mana maklum hana mungken taketahui di na hék buet nyan. Hana mungken. Sabab seutôt barang gadôh boleh jadi meusipat laju gohlom tajak ka meurumpok, boleh jadi ka wét-wét, wét-wét gohlom habéh meurumpok, sampai meurumpok ka hék teuh that. Jadi hana saban hék. Ha, ongkoh saban. Ongkoh saban, hék hana saban. Ha. Nyoe keuh maka bak surah nyoe geupeuteubiet. Ha. Liyasiqa biluzumil bai'i fima la ya'lamuhul khafiyyu minal khafiyyi duna ma la ya'lamuhu litalbisi fi. Ya. Maka geupeuteubiet treuk, maka meuhajat ka si maék bak syarat baraah supaya peucaya lé si maék deungon lazem jual beuli pada barang nyang hana jiteupeue ia nyan si maék akannya barang aib hana jiteupeue daripada aib manusia mantong, teutapi hana meuhajat aib nyang ka jiteupeue. Ya, pakon? Nyan litalbisi fi, meunyoe ka jiteupeue han jipeugah, berarti peungeugau jih. Ka jiteupeue na aib sakét binatang lam pruet jih, han tapeugah watée tapeubloe, tapeugah laju mak teuleupah daripada aib. Nyan berarti ka jitalbis si mustari lé jih padanya aib tersebut. Maknanya ka tasöm bak si mustari nyang tatalbis, tapeugapui. Peungeut bahasa tanyoe, bahasa talbis nyan peungeut. Ata ka tateupeue han tapeugah na, nyan ka geura peungeut. Hana payah tapeugah na, baru keu peungeut. Nyang dinoe keuh. Nyan keuh talbis. Ata ka tateupeue aib, beuleupah tanyoe, beuleupah lôn daripada aib. Tapi aib ka tateupeue. Nyan talbis keuh. Peungeut nyan. Sabab na ghurur na. Jadi kon meucéh ghurur ata na tapeugah hana. Ata na hana tapeugah, nyan peungeut gob jih keuh. Ka tateupeue honda tanyoe kali patah kali teulai. Ha. Han tapeugah, watée tapeubloe. Kali tapeugah, nyan ghurur keuh. Maka payah peugah laju, peue nyang ka aib bak barang tapeugah, nyoe honda nyoe kali mupok, moto nyoe kali mupok, kali lôn peugöt. Manyok lagée nyoe jeuet. Berarti saban lagée soe ipeugöt, tapi meukiban lah, pokoknya lagée nyoe jeuet. Nyan hana tateupeue. Tapi meunyoe hana tapeugah, payah peugah mandum. Talbis inan kira. Jadi, wa ma la ya'lamuhu minaz zahir. dan han teuleupah lom barang nyang han jiteupeue lé si baék akannya barang daripada aéb zahir, pakon linudrati khafaihi alaihi, karena aéb zahir kan sakét that hana tateupeue. Hai kurab. Biraya deuh. Jadi dalam arti geucoklah nyang kira meuhajat bak aéb batén nyang hana tateupeue. Lantaran binatang suasana pakiban mantong ijih item pajoh eumpeuen, maka hék that tateupeue aéb bak binatang, maka khusus aéb bak binatang nyang teulepas. Nyang laén geuhuköm lagée kias, yaitu hanjeuet ibra atra nyang gohlom tateupeue. Wal bai'u sahihun alal aqwali, dan jual beli tersebut pakiban teuma beurmula bloe peubloe teutap sah di ateueh man lhée boh peundapat bunoe. Teuh lhée boh peundapat. Lhée boh teuleupah, han teuleupah meunyoe batén, han teuleupah seucara mutlak, teuleupah seucara mutlak. Ha. Jadi meunyoe teuleupah bak hewan tanyoe han teuleupah bak laén, nyoe beurati sah syarat bak jih, han bateue syarat bak laén. Ka saboh. Berarti ada azhar, aqwal bunoe, qaul azhar dan dua boh muqabil azhar. Azhar sah bak batén, bak hewan nyang hana jiteupeue. Sah. Dan hana sah bak laén. Berarti meunyoe hana sah bak laén, bak laén bateue syarat. Nyang geuiktibar syarat bak saboh surah. Meunyoe di ateueh nyang keudua, sah mandum. Berarti sah, hana bateue syarat mandum, iktibar syarat bak mandum aéb. Peundapat nyang keulhée, bateue syarat bak mandum, bateue syarat bak mandum. Ya. Nyan khilaf lom. Peundapat ashabil wujuh nyang kuat, baik tadong di ateueh sah syarat hana sah syarat, teutap jual beuli sah. Jual beuli sah. Lam arti meunyoe hana ipulang, hana peue-peue, hana peue-peue. Bloe ka sah, peubloe ka sah. Oh, hana ipulang, hana masalah. Ka iduek dudoe ka. Dak kana aéb. Ataupun di ateueh peundapat nyang keudua. Hana ipulang, hana peue-peue. Jual beuli teutap sah. Baik tadong di ateueh sah syarat ataupun bateue sah. Ya, kan. Teuma muqabil sahih nyan ashabil wujuh nyang berpendapat, meunyoe bak tadong di ateueh bateue syarat, nyan jual beuli bateue. Peue makna? Surah nyang peurtama isyarat bak binatang nyang aéb batén dan hana jiteupeue, nyan jual beuli sah. Tapi meunyoe bak nyang kon binatang ataupun bak binatang kon aéb batén ataupun nyoe aéb batén tapi ka jiteupeue, nyoe jual beuli ju han sah. Bateue bloe peubloe. Ha, jadi sabai cit, jeuet pulang. Nyoe ka bateue bloe peubloe, jeuet pulang. Nyoe muka biasa. Ha. Meunyoe peundapat sahih bunoe, sah bloe peubloe, berarti han jeuet pulang. Oh, ka sah syarat. Meunyoe hana pulang, jeuet cit. Hana sah syarat, meunyoe ka sah syarat, hana pulang, jeuet cit. Bak nyang hana sah syarat, han jeuet lé pulang. Baraah di timah nyan, peue han jeuet lé pulang? Pulang jeuet. Ha, pulang jeuet kan, kan jeuet pulang. Ha, jeuet hana ipeubateue mèk lam arti. Jeuet hana ipeubateue jual beuli. Han jadeh ipeubloe hana peue-peue. Tapi meunyoe nyoe cit peubloe ju han sah. Meunyoe han sah syarat peubloe ju han sah. Jih payah pulang aju. Han jeuet peujadeh bloe. Sabab singoh han sah, bu, han sah peubloe. Bak surah bak kon binatang, ataupun bak binatang tapi bak aéb zahir, ataupun bak aéb batén tapi ka jiteupeue. Nyoe man lhée boh surah nyoe, meunyoe di ateueh peundapat sahih, hana payah pulang lé. Tika han sah bloe ju. Ateueh peundapat muqabil sahih. Ateueh peundapat sahih, meunyoe geupeujadeh bloe sah. Meunyoe hana peujadeh bloe geupulang. Beda. Wa rudda, dan geutulak peundapat Muqil nyoe deungon bahwa sunggoh keumasyhuran nyang dikeundaki, masyhur qadhiyah mazkurah, peuputôh huköm lagée geupeugah likot di antara sahabat dan hana soe ingkarnya. Jadi, lé Saidina Umar ka geuputôh huköm lagée nyan. Beurati peue meu lagée nyan? Bila jiteupeue aéb nyan, singoh. Bila hana jiteupeue aéb nyan, beurati jeuet lakée pulang. Kon bateue bai', kon bateue jual beuli, jeuet lakée pulang. Ha. Bila ka jiteupeue, ha, bila ka jiteupeue, nyan han jeuet lé lakée pulang. Ha. Nyan ka beurlaku putôh huköm Saidina Utsman. Jadi, dikehendaki lé peuputôh huköm Saidina Utsman, beurati sah bloe peubloe. Beurati sah bloe peubloe. Sabab meunyoe hana sah bloe peubloe, nyoe sika geupeubateue bloe ju. Nyoe ka jak syarat nyan. Hai peue ka syarat atra nyang kon nyan. Atra nyang bateue syarat. Dan geutulak akil tersebut, bak peugah bateue syarat, bateue bloe peubloe. Bloe peubloe di ateueh peundapat bateue syarat bateue, nyoe geutulak meunentang deungon atra nyang masyhur bak putusan Saidina Umar. Ijtihad nyang keulhèe sesuai deungon kias, tapi watèe geukalon lé Syafi'i bak ijtihad nyang peurtama, tapi sinoe hajat. Ha, meunyoe hajat, maka mungken Syafi'i geupeuteubiet huköm lagèe huköm bak ja'lu sideh watèe ka hajat, adak hana maklum jeuet. Jadi kon geuikot Saidina Umar, kon geuikot Saidina Umar. Maksud muwafaqah ngon Saidina Umar menguatkan. Watèe kalon dalil Syafi'i, dalil Syafi'i nyang kias meunoe. Teutapi masalah saboh treuk keu na alasan cit, yabra'u an kulli aibin amalan bisyarti, karena ka isyarat. Karena ka isyarat. Nah, nyan keunan cit. Nyoe watèe kalon lé para ashabil wujuh nyang laén, nyoe adalah ubit, dalil nyoe adalah laén. Dalam dalil nyang keulhèe, peundapat nyang keulhèe, geumat bak kias seuluruh jih, nyoe pun agak laén keutimbang na hajat bak peundapat azhar. Deh, nyang peukuat nyoe rot beurati keu nyang keu qala al-hawanu yataghadza fi sihhati wa saqami wa tawhid tabi fa qallama yanfaku. Ni that teupeuleuh. Nyan alasan Syafi'i, kata ijtihad. Keubeutulan alasan Syafi'i muafakat deungon ijtihad Saidina Umar. Ha, ina kamoe akan lom. Ha. Ka, walahu ay lil mushtari ma hadza syarti raddu bi'aibin hadasa qablal qabdi li israfi syarti ila ma kana maujudan indal faqdi. Nyan tadi. Na nyang laén lom. Lheueh syarat baraah, na surah laén lom. Beuginya si mushtari beserta ini syarat itu jeuet geutulak, jeuet keumbalikan deungon sabab aéb nyang datang ianya aéb sebelum qabad. Nyang datang ia aéb sebelum qabad. Boleh bagi si mushtari beserta ini syarat itu mengembalikan aib, mengembalikan dengan sebab aib yang datang sebelum qabad. Bahkan linsirafi syarti ila ma kana maujudan indal aqdi. Karena berpaling syarat kepada barang yang na ianya barang itu diperdapatkan di kutika akad. Nyoe meunoe. Jinoe lheueh syarat terlepas daripada zimmah, lheueh peubloe, hana icok. Hana icok barang. Kubah. Hana qabad. Hana qabad. Hana lom qabad. Kon kubah dudoe, kubah dudoe, wadiah. Nyoe cit hana qabad jih. Nyoe hana lôn teurimong ilée barang nyoe. Dalam masa ba'dal akad qablal qabad, idéh likot geupeugah tanyan tanggongan si baék. Berarti meunyoe aéb geukira aéb kadim. Sabab kadim, kadim fi min yaumil qabad, kan kadim min yaumil akad. Kadim min yaumil qabad, kan kadim fi yaumil akad. Ha. Nah. Maka troh tayeb nyang laén. Troh tayeb nyang laén. Lam masa gohlom teurimong nyan troh ayeb nyang laén. Nyoe jeurat deungon ayeb nyang laén. Oh, ka isyarat bunoe lam akad. Insiraf syarat lam akad keupada ayeb nyang ka maujud watée akad. Dalam arti peumakna, nyoe teuleupah lôn daripada ayeb. Ayeb dah, ayeb nyang kana. Bila neurumpok treuk, teuleupah. Ayeb nyang gohlom na han teuleupah. Maka bila troh ayeb treuk, mantong jeuet pulang. Karena ayeb lheueh akad gohlom qabad. Sabab ayeb di dalam masa akad, di antara akad dan qabad, nyoe tanggongan si bae. Lam arti peue, ya isyarat bunoe ayeb nyang ka lheueh na watée peugah akad. Ayeb nyang gohlom na watée akad hana baraah, hana syarat baraah. Maka watée hana syarat baraah, han baraah lah. Nyang keu makna insiraf, itajo laju syarat bunoe keupada barang nyang kana watée akad. Nyan makna insiraf. Watée geusyarat teuleupah daripada ayeb, ayeb toh, ayeb nyang kana watée nyoe. Oh, watée nyoe likot. Seudangkan ayeb nyoe treuk hana teuleupah. Teuma syarat teuleupah ukeue keu kiban. Nyan, keulam, "Walau syaratal bara'ata amma yahdutsu minal aibi qablal qabdi lam yasihha syartu fil asahi." Nyan ka balik syarat, ka balik kuat mantong. Sabab meunyoe syarat beuteuleupah daripada ayeb-ayeb, ammai. Ammai peue amma? Kiban bari nyan. Walau syaratal bara'ata amma yahdutsu, ya. Amma alih, ya. Maklum kubu-kubu ya lé. Amma. Jikalau syarat teuleupah daripada ayeb nyang datang, teuleupah daripada barang nyang datang, nyang barang. Pane barang nyan nyang tajih daripada ayeb, yoh gohlom qabad nyan hana sah syarat meunurot pendapat sah. Jadi antu. Oh, jaya qabad. Kadang bloe ideh Malaya dari droeneuh, pat bloe lampôh saboh. Ataupun bloe leumo saboh inoe. Bloe apa je. Hai leumo ka lheueh neueu. Hana neueu tabloe cit. Uroe nyoe ka lheueh neueu leumo. Nyoe lôn pike lé keu nyoe. Teumalam ka peugah payah jak Malaya. Trok keudeh Kuala Lumpur, oh, man gohlom kupeugah akad leumo keu. Teulepon treuk. Peugah akad jinoe. Lheueh peugah akad, hai teurimong teuwoe. Troh taéb lam masa nyan. Jadi hana batai jih. Nyoe Malaya tajak, urut lagèe nyan. Nyoe tajak beuet laén lom kan. Teuleubah beuet lôn teurimong. Teuleubah beuet qabad. Tapi itu kena syarat bak bloe-bloe padit trép siapa yang qabad nyang kita bak qabad. Kan trép batai cit-cit kan. Kena. Nah, pada mana uroe. Jadi dalam arti barang nyang gohlom taqabad, troh aéb bak watèe nyan, nyoe han teubeunar deungon syarat bunoe. Sabab syarat bunoe beupaleng jih keupada atra nyang kana watèe taakad. Idéh keunan iplueng laju. Iplueng syarat keupada atra nyang kana watèe taakad. Tapi meunyoe ada syarat teuleupah daripada aéb dari lheueh taakad, nyan han sah syarat meunurot peundapat sah. Karena atra syarat teuleupah daripada atra gohlom na. Ha, hanjeuet. Nyang atra gohlom tateupeue na peue. Nyang atra gohlom tateupeue nyang teubiet. Nyoe ka brat that. Gohlom na, gimana syarat? Syarat ka beuteupeue lé. Ha, bukan maklum, hana maklum, hana jeuet, hana jeuet syarat teuleupah. Ka. Nyan ka masyakkah lom. Beutôi-beutôi datang pihak doktor hewan, nasihat, nasihat, ka masyakkah. Sabab meunoe pih, binatang sakét nyan nyang biasa lahé cit. Walaupun jimot jimeurhot, walaupun nit, tapi nyang biasa meunyoe ka brat ka lahé. Meunyoe hana brat, biasa puléh. Nyang lahé watèe tabloe leumo keunoe hana dah nyang peue kheun. Nyang lahé aéb bibi, watèe tabloe binatang, ha. Tapi meunyoe honda kayém. Kali cèt, berapa kali ilah. Meunyoe cèt dia, umai empat kali ilah. Sabab sakét nyang item pajoh umpui item, nyang sakét biasa mantong. Berbaik hal. Mangat geupeugah sakét sinoe adalah kiblah tabiat. Berubah tabiat binatang. Meunyoe sakét na dak that, hana cit pajoh umpui. Meunyoe ka na dak that, pajoh kumbong pruet, baik pajoh umpui lom. Kaméng ka takumbong pruet, bèk lé umpui, nafah nyang buat tarék ka. Nyang ka glah that. Wa kadza law syaratal barata fil maujudi wa ma yahdusu lam yasihha fil asahi. Dan meunan cit jikalau isyarat akan terlepas daripada aib nyang ka na dan aib nyang gohlom na, nyan pih hana sah meunurot pendapat sah. Walau itamah hana sah berarti. Isyarat bunoe bèk muphom tantang nyoe isyarat nyoe terlepas daripada aib nyang gohlom na. Ha, nyoe han sah. Antara-antara gohlom na. Ha, bila ipeuleupah atra nyang gohlom na dan atra nyang ka na, jadi atra nyang gohlom na geupeuikot bak atra nyang ka na kiban. Nyan pih han sah cit meunurot pendapat sah. Walau syaratal barata an aibin ayyanahu. Fa in kana mimma la yu'ananu kazina awi sariqah awi libaq bari'a minhu qat'an, li'anna dzikraha i'lamun biha. Wa in kana mimma yu'awanu kal baras, fa in arahu qadrahu wa maudhi'ahu bari'a minhu qat'an. Wa illa fa huwa kasyartil barati mutlaqan, fala yabra'u minhu 'alal adhari li tafawutil aghrad bi ikhtilafi qadrihi bi maudhi'ihi. Dan jikalau disyarat lé ureuëng nyang peubloe akan teuleupah daripada aéb nyang ka itakyin ianya ureuëng peubloe akan nyan aéb, nyan beutafsil surah. Maka jika na ianya aéb siteubut siteungoh daripada barang nyang han deuh takalon ngon mata, lagée meuzina. Zina pane ikeue ureuëng. Iceumeucue. Hana soe kalon. Iplueng, iplueng nyan namiet kuat plueng kah hana soe kalon. Pike ho ijak ikuat keudroe iplueng, mana iplueng daripada said. Lamiet hai tem keurija. Watée duka said ka iplueng. Dan ijak blang kali gadôh. Iplueng nyan lamiet ibak nyan lamiet plueng. Plueng lamiet. Nyan ka han deuh takalon, hana nampak lamiet nyan. Pane na han deuh takalon bak jih nyan. Na sifeuet plueng, na sifeuet ceumeucue, na sifeuet meuzina han deuh takalon na bak lamiet nyan. Meunyoe deuh kalon gét supak nyan, supak deuh takalon. Tapi meunyoe sifeuet ceumeucue, sifeuet meuzina, sifeuet plueng nyoe han deuh takalon bak lamiet. Nyan laén. Nyan teuleupah sibaék daripada aéb teuseubut kata. Ya. Pakon li'anna dzikraha i'lamun biha. Karena ka teuseubut nyan, nyan saban lagée tapeugah. Nyoe lamiet kubloe kah, tapi meunyoe jih pancuri bék kapulang beuh. Nyan teuma deungon jih pancuri, ka tapeugah. Nyan lam biha. Jadi, tasyarat pulang bak aéb kata laén, nyan sama deungon tapeutakyin sifeuet. Mah jeulaih tapeugah. Nah, peugah nyoe kubloe kah, lamiet jih pancuri beuh. Jih nyata kuat plueng bék kapulang. Nyan dalam arti, nyan lamiet kuat plueng. Sabab lagée nyan tapeugah. Jadi, meunyoe ka tapeugah item bloe cit, peupulang mak. Ka na pulang lé ka? Ha. Jadi, nyan jih pulang, sabab ka lagée tapeugah. Tapi, wa in kana mimma yu'ananu kal baras. Meunyoe aéb nyang tasyarat nyang muayyan nyan, deuh takalon jeuet tapeudeuh. Lagée supak. Nyan beutafsil lom. Jika ipeukalon lé jih akan nyan aéb, akan kadar jih dan teumpat jih, nyan teuleupah sibaék daripada nyan aéb, kata hana khilaf lé. Jih supak. Nyan bék kapulang, nakét nyan jih supak. Pat supak nyang barô meucibuka sigoe, ubé na supak. Nyan bék kapulang ngon supak nyan singoh. Nyan kai peuturi keu nyan. Nyan meunyoe kai jakat, kai teuem lagée nyan, nyan memang ngon supak nyang ubé nan, han jeuet ipulang lé. Tapi wa illam, nyoe hana ipeukalon, peugah supak mantong. Nyoe jih supak bék kapulang beuh. Ikheun. Nyan mantong jih pulang. Saban lagée syarat baraah seucara mutlak. Kiban baraah seucara mutlak, baraah daripada aéb, bukan daripada aéb supak. Pakon han teuleupah? Ha, fala yabra'u minhu, maka han teuleupah si ureuëng peubloe daripada aib tersebut, dari pendapat Azhar, maka ipulang. Karena tafawutil aghrad, karena beda maksud. Ubé na supa peugah bunoe. Ibayang lé si mustari, kadang supa ubé-bé péng gri. Supa ubé-bé péng gri. Kadang bak si Maék, ha, supa ubé nan. Ha, hana kira meusupa pih, baru kheun supa. Mata baru ngi. Jadi, beda meukeusud di antara ureuëng bloe ngon ureuëng bloe dengan beda kadar dan tempat. Jadi hana saban, hana ditakalon hana saban. Geutanyoe pih tatem bloe, tapike supa ubeut tu. Padahai meunyoe ubé nan supa geutanyoe ka han tatem, han tatem bloe. Ha, maka mantong jeuet pulang. Tapi meunyoe ka ipeuleumah ubé na supa kali taeu tabloe cit nyan jeuet lé pulang. Tapi meunyoe ipeugah supa mantong, ha, nyoe teuleupah lôn daripada lamé supa nyoe, daripada peunyakét supa nyang na bak jih, hana ipeuleumah ubé na supa, nyoe mantong jeuet tapulang. Sabab geutanyoe tatem bloe bunoe tapike supa ubé ubeut. Nyan, nyan keuh makna tafawut aghrad. Wallahu a'lam bishawab, ilaihi marji'. Gimana? Nyan ka kapah nyoe. Nyoe ubé na supa. Nyan geutanyoe bri ka jeuet tabloe. Lagi peureulée peudeuh peugah. Meunyoe supa nyang jeuet tapeudeuh, meunyoe aib nyang jeuet peudeuh, peudeuh. Meunyoe hana tapeudeuh, han baraah. Tapi aib nyang hana peudeuh, nyan hana payah peudeuh. Kiban tapeudeuh jih baroe hana iplueng nyoe, ka jeuet bak kali iplueng, kali meuzina ka. Ha, hana tanda meuzina. Nyan hana payah peudeuh. Tapi ka kira ka tabi thèe. Ka i'lam kheun. Nyang bahwa jih kuat meuzina, saban lagée tapeugah meunan. Nyang bahwa jih kuat jimeucue. Ka. Nyan ka jeuet peurtanyaan nyang hana meusangkot ngon nyoe lé.